varlığı da imtihan, yokluğu da imtihan bir şey var. Ne olabilir? Çocuk, aileler için hem en büyük ihsan-ı ilahi, en büyük ikram, en büyük hediye, hem de yokluğu, bazen de varlığı en büyük imtihan oluyor. Çok garip bir şey, ortada kalan bir hadise oluyor. Bize en çok gelen sorulardan bir tanesi oluyor. Çocuğumuzu nasıl yetiştirebiliriz? Biraz daha böyle İslam çeşnisiyle harmanlanmış insanlar ise bunu İslam'a göre bir çocuğu nasıl yetiştirebilirim diye soruyorlar. Biz o yüzden bugün anne babalar için paha biçilmez çocuk yetiştirme meselelerini konuşacağız. Hatta bir cihette şöyle de diyebiliriz. Anne ve babaların çocuk yetiştirirken yaptığı 11 büyük hata diye giriş yapabiliriz. Şimdi bir ayet var. Belki dikkatinizi çekmiştir. Enfal suresinde geçiyor. Biz zaman zaman aramızda konuşurken buna fitne ayeti diye bahsederiz. Belki oradan hatırlarsınız. Mallarınız ve çocuklarınız sizler için birer fitnedir. Unutmayın, asıl mükafat Allah katındadır. Şimdi garip bir olay değil mi? Yani o zaman malımız ve çocuğumuz kötü mü demektir? Hayır öyle değil. Demek ki biz fitne kelimesinin anlamını bilmemiz lazım. Fitne olumlu veya olumsuz manada kullanılmıyor. Tabii Galat-ı meşhur olarak bizim günlük kullanımımızda artık olumsuz bir yer almıştır. Ama ıstılahi olarak fitne karıştırmak demektir. Bir şey ortama girdiğinde kalbinizi ne kadar fazla karıştırıyorsa, yani Allah'a yönelmesi gereken o kalbi karıştıraraktan onun dikkatini başka şeylere çekiyorsa biz ona fitne diyoruz. Peki bu ayette bahsedilen nedir? Bu ayette bahsedilen şudur. İnsanın kalbini Allah'tan koparan, uzaklaştıran, karıştıran en büyük iki tane mesele, birisi malıdır, birisi de çocuklarıdır, evladıdır. Şimdi öyle oluyor değil mi? Bazen çocuğumuz putumuz oluyor. Çocuğumuz putumuz olunca kalp ne oluyor Osman? Karışıyor. Ve onu Allah'tan kopararak sevmeye, Allah'tan kopararak yetiştirmeye çalışıyorsun. Ve asıl imtihan ondan sonra başlıyor. Çocuk imtihanı ile ilgili özellikle sizlere çok fazla telefon aramaları ve mesajlar geliyor. Allah sizden de razı olsun. Çok insanla ilgileniyorsunuz bu cihette. Ben şahidim yani nice böyle inanç noktasında falsolu olan çocukları muhabbet ediyorsunuz, gönüllerine giriyorsunuz, akıllarındaki soruları izale ediyorsunuz, onların hayrına vesile oluyorsunuz. Allah da sizin bu cihette hayrınızı kabul etsin inşallah. Ama zannetmeyin ki bu çocuk imtihanı günümüze özel olarak gelmiş. Şimdiki aileler çocuklarıyla böyle yüksek dozda imtihanlar yaşamış. Hayır öyle değil. Çocuk imtihanı ta saf ve evvelden başlamış. Biz de onları incelemeye başlayalım. O zaman ilk madde şöyle diyelim. Peygamberlerin çocuk imtihanı diyelim. Bakalım peygamberler çocuklarıyla ne cihette imtihan yaşamışlar. Şimdi bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis söylüyor. Diyor ki eşeddül bela alel enbiya sümmel evliya felemsal diyor. Yani belanın en şiddetlisi önce peygamberlere, sonra evliyalara, sonra da mertebesine göre diğer insanlara gelir diyor. Hem bizler sıradan insanız, hem konuştuklarımız sıradan insanlar. Onların evlatlarıyla başına bu kadar ağır imtihanlar gelmişse ve belaların en şiddetlileri peygamberlere gelecekse, varın onların başına gelen imtihanların büyüklüğünü siz düşünün. Allah Azze ve Celle dağına göre kar yağdırıyor. Onlardan büyük dağlar olmadığı için varın onların karlarını siz düşünün. Hazreti Adem'i konuşalım. Bir yanda oğlu Habil, bir yanda diğer oğlu Kabil. Olaylar silsilesi gerçekleşiyor. Bunu bir önceki videolarımızda ayrıntılı anlattığımızdan girmeyeceğim. Kabil Habil'i öldürüyor. Hazreti Adem'in gözüyle bir görmeyi düşünün. Deyin ki içinizden, acaba Habil cihetiyle imtihanı mı daha ağır, yoksa Kabil cihetiyle imtihanı mı daha ağır? Sizce hangisi daha ağırdır? Aslında Kabil'in yükü daha ağır geliyor. Neden? Çünkü Habil masum olarak ölmüş. Ama Kabil bir zalim olarak diğer kardeşini öldürdüğünden bir baba yüreği düşünün. Acaba hangisinin yükünü daha ağır taşıyacaktır? Başka bir peygamberi düşünelim. Hazreti Nuh'u. Nuh ne demekti Nuh? Nuh onun lakabıydı değil mi? Nuh inleyen demekti. Asıl ismi neydi? Abdülgaffur'du değil mi? 950 sene boyunca, Kur'an'ın tabiriyle 1000-50 diyor ya. 950 yıl boyunca bütün insanlığın imanı için koşturmuş, uğraşmış. Ama gelin görün ki en yakınındaki eşi onu dinlememiş. Oğlu Kenan onu dinlememiş. Ta gemiyi yapana kadar, sular kaynayıp yükselene kadar, gemiye binip son ana kadar oğlum Kenan haydi gel bu gemiye dese de ben herhangi bir dağa çıkıp kendimi kurtarırım, beni düşünme diye Kenan babası Nuh'a karşı gelecektir. Şimdi bir baba olarak düşünün. İnsanlığın imanı için
vazifeniz var ama en yakınınızdaki evladınız yakın körlüğü yaşıyor ve sizi göremiyor. Nasıl bir acıdır? Hazreti Nuh'un hayatına bakanlar şunları anlamış. Sen kendi çocuğunu kaybetsen bile başka çocukları kurtarabilirsin. Nereden belli? Hazreti Nuh'un hayatından belli. Daha sonra şunu anlamışlar. Bu yol soy meselesi değil, yol meselesidir. Yani o yola yoldaşlık edenler senin yakınlarındır. Bu meseleyi Hazreti Nuh'tan anlamışlar. Hazreti Nuh'un şu hayatına bakanlar anlamışlar ki sen çocuğunun sahibi değilsin, şahidisin. Sen çocuğunun maliki değilsin, ancak bekçisisin. Ve Hazreti Nuh'un hayatına bakanlar şunu da anlamışlar. Bazen ne yapsan olmuyor. Şimdi Hazreti Nuh gibi bir peygamber düşünün. Kendi çocuğuna yetişemeyince insan o zaman şu meseleyi de anlıyor. Bize düşen esbaba tevessül, Allah'a tevekkül. Elimizden geleni son noktaya kadar yapacağız ama bu işlerin neticesine karışmayacağız. Gelelim Hazreti İbrahim'e. Uzun süre hanımı Sare'den çocukları olmuyor. Daha sonra Sare onun Hacer ile evlenmesini istiyor ve Hacer'den bir çocukları oluyor. Kim oluyor? İsmail oluyor. Daha sonra imtihan ya işte imtihan gereği Sare annemiz ben sizi bu şekilde görmeye dayanamıyorum, onları buradan götür diyor. Hazreti İbrahim Hacer'i alıyor, oğlu İsmail'i alıyor ve Faran Dağları yani şimdiki Mekke. Mekke'ye doğru gidip onları orada teslim edip bırakıyor. Daha sonrasından bir rüya vasıtasıyla kendi sözü ona bildiriliyor ve çocuğu İsmail'e bir temsiliyet imtihanı gereği adak olarak bıçak vurulması isteniyor. Ve tereddüt etmeden o bıçağı vuruyor ama o teslimiyetin sırrı gereği o bıçak o İsmail'i kesmiyor. Aradan zaman geçiyor. Sare annemizden de bir çocuğu oluyor. Kim oluyor? O da İshak oluyor. Şimdi şöyle 1 dakikalık bir zaman dilimi içerisinde anlattığımız olaylar basit geliyor ama siz gelin bir de Hazreti İbrahim'in gözünden şu yaşadıklarını düşünün. Biz ki tırnağımızı keserken biraz derine insek canı acıyan insanlar. Oğlu İsmail'i adak olarak adamak ne demektir? Bunu nasıl anlayabileceğiz? Ya bir de bir baba olarak onun yaşadığı bu ağır imtihanı birlikte düşünelim. Gelelim Hazreti Yakub'a. Hazreti Yakup, Hazreti İshak'ın oğludur. Hazreti Yakup'un 12 tane oğlu vardır. Yalnız bir belaya düşerler. Nedir o bela? Haset belası. Kimi kıskanırlar? Yusuf'u kıskanırlar ve Hazreti Yakup'un o gözünden sakındığı evladı Yusuf'u bir gün kuyuya atarlar. Onu hissetmiş olacak ki Yusuf'u dışarı götürmeyin, ona hayvanların saldırıp yemesinden korkarım der. Hisseder demek ki baba yüreği. Yusuf'un gömleğini, o kanlı gömleğini tutarak, ağlayarak gözü görmez olan Hazreti Yakup bir süre sonra Mısır'dan gelen Yusuf'un diğer gömleğiyle de gözü açılmış olur. Düşünün bir baba olarak nasıl bir imtihan? Çok ağır bir imtihan. Gelelim başkasına, Hazreti Eyüp'e. Hazreti Eyüp'ün hayatını sizlerle şöyle konuşmuştuk. 70 yıl saadetli geçecek, 16 yıl imtihanlı geçecek, ciddi hastalıklar üstünde olacak. Daha sonra 70 yıl boyunca ona saadetli hayatı ve sağlığı tekrar verilecek. Biz bu 16 yılı konuşalım. O 16 yılda daha hastalıklar vücuduna tavattun etmeden, onu vatan edinmeden önce başına ne gelmiştir biliyor musunuz? Evi çökmüştür ve içinde bütün evlatlarını kaybetmiştir. Düşünebiliyor musunuz nasıl bir acı, nasıl bir sızı? Bir baba için bir gün ev çökecek, evin içindeki bütün evlatların vefat edecek. Ve daha sonra sen bunun acısını duymaya vakit kalmadan başka imtihanlar seni bulmaya devam edecek. Gelelim Hazreti İsa'ya. Betül olan Hazreti Meryem'den babasız doğmuştur. İmtihan olarak yetmez mi? Şimdi şu kapıdan bir hanım girse, elinde de bir çocuk olsa, dese ki inanın ben temizim, pakım, betülüm. Bu çocuk da babasız dünyaya geldi. Nasıl inanırsınız? Kaçınız inanırsınız? Peki Meryem annemiz sizce o bebeğin o şekilde doğduğunu inandırmak için nasıl zor geceler geçirmiştir? Hayal edebiliyor musunuz? Hem Meryem annemiz için hem Hazreti İsa için ne zor, ne sancılı günler, geceler geçmiştir. İmtihan olarak sadece bu hadise bile yeter. Gelelim insanlığın iftihar tablosuna, Efendimiz Muhammed Mustafa Aleyhisselatu Vesselam'a. Çok ağır, çok ağır. 7 öz evladının 6'sını toprağa vereceksin ve o esnada müşriklerle mücadele edeceksin. Münafıkların oyununa strateji geliştireceksin. Sana vefasızlık eden dostlarına sırtında bir hançer yarası varmışçasına sabredeceksin. Devlet yöneteceksin.
İslam'ın inşasına ve ihyasına çalışacaksın. Nasıl bir şey bu? Nasıl bir şey? Düşüp bir yerimizi vurduğumuzda günlerce yatmıyor muyuz yatakta? Böyle bir hali nasıl anlayacağız? Oğlu Kasım'ı daha 2 yaşına varmadan toprağa vermiştir Efendimiz Aleyhisselam. Cibril Emin geldiğinde onu nasıl çağırıyordu? Ebu Kasım. Yani Efendimiz Aleyhisselam'ın künyesi nedir? Ebu Kasım'dır. İşte oğlundan ötürüdür ve Cibril Emin zaman zaman o şekilde hitap etmiştir. Ey Ebu Kasım diye Efendimiz Aleyhisselam'a. Hatice annemiz Kasım'ın vefatından sonra çok üzülmüştür. Ya Resulallah, Kasım daha sütünü tamamlayamadan gitti demiştir. Efendimiz Aleyhisselam da o sütünü cennette tamamlayacak demiştir. Ardından kızı Zeynep gelir, ardından Rukiye, ardından Fatma ve bunların hepsi nübüvvetten önceki evlatlarıdır. Sonra oğlu Abdullah doğar, 6 ay sonra vefat eder. Abdullah'ın vefatından sonra çok ilginç hadiseler olur. Onun vefatından sonra amcası Ebu Leheb koşa koşa Darünnedve'ye gider. Ne der biliyor musunuz orada? Bakın düşün, evladınızın acısı sinenizde, size dışarıdan bir olay geliyor. Olay nedir? Ebu Leheb Darünnedve'ye, o dönemin siyasi yönetim merkezine gidiyor ve diyor ki, görüyorsunuz değil mi? Muhammed'in soyu kesiktir aleyhissalatü vesselam. Yani o ebterdir diyor. Ebter. Ne demek ebter? Soyu kesiktir diyor. Düşünün, yavrunuzun acısı sinenizde, bir de başkalarının ortaya attığı fitnelerle uğraşıyorsunuz. Nasıl bir azap, nasıl bir sancı? Nasıl bir sancı olacak ki Allah Azze ve Celle Kevser suresini orada indiriyor işte. Ve ne diyor o Kevser suresinde? Asıl soyu kesik olanlar o sana karşı nefret duyanlardır diyor. Biliyor musunuz? Ebu Leheb'in maddeden soyu devam etmiştir. Oğulları yaşamıştır, devam etmiştir. Biliyor musunuz bunu? O zaman ayette başka bir mana var. Ebu Leheb'in maddeten soyu devam etmiştir. Ama oğulları imanla şereflenince namazda Tebbet suresini okumuşlardır. Şimdi soruyorum size, onun fikirleri ve manevi soy silsilesi kesilmiş midir, kesilmemiş midir? Şu an yeryüzünde var olan 2 milyar Müslüman, anasından babasından çok Efendimiz Aleyhisselam'ı sahiplenmiş, benimsemiş, sevmişse, soruyorum size, Efendimiz Aleyhisselam'ın soyu devam etmiş midir, etmemiş midir? Demek ayette çok derin bir mana var. O mananın tefsiri zaman olmuştur, zaman. Mesela şimdi Üstad Hazretleri'ni düşünsek, desek ki Üstad Hazretleri'nin de oğlu yoktu. O zaman Üstad Hazretleri ebter midir? Haşa, soyu kesik midir? Hayır. Bugün sizler bizler gibi imanına vesile olmuş ne kadar genç, ne kadar insan varsa o külliyeti kim eline aldıysa demek manen onun soyu demektir. Ne güzel mana değil mi? Allah Allah. Ardından Mısırlı olan Mariye annemizden kim gelir? Oğlu İbrahim gelir. 18 aylıkken elleriyle onu da toprağa bırakır Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ve şöyle söyler. Ey Uhud! Allah Allah, koca dağa hitap ediyor. Nasıl bir acı ya? Bir insan kaldıramıyor demek bu hitabı. Ey Uhud! Eğer bu acı, bu ızdırap sana inseydi, sen bile bu acıya dayanamaz, paramparça olurdun. Bakın bakın. Uhud'a söylüyor. Efendimiz Aleyhisselam'ı üzgün gören bir sahabe efendimiz, ona bir iki hitapta bulunduktan sonra da Efendimiz ona ne diyor biliyor musunuz? Evet, doğrudur, bu göz yaşarır. Gönül, sinesi üzülür. Ama bu ağızdan Allah'ı memnun etmeyecek hiçbir şey dökülmez diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Hazreti İbrahim'in ölümünden sonra. Ya, çok ilginç. Daha devamı da var yani. Efendimiz Aleyhisselam o halde de bırakmamışlar. Daha sonra Hazreti İbrahim'in ölümünün peşi sıra güneş tutulması oluyor. Bu sefer başlıyorlar. Hazreti İbrahim ölümünden dolayı güneş bile tutuldu. Başkası başka bir şey diyor. Biri düzünü söylüyor, biri tersini söylüyor. Efendimiz Aleyhisselam o acıyı bırakaraktan güneşin tutulması Allah'ın bir yasasıdır. Hazreti İbrahim'in vefatıyla bir alakası yoktur diye o halde bile vaaz ediyor insanlara. Görüyor musunuz ne kadar ciddi bir şey sorumluluk? Ya şimdi buraları biz örnek kalıp olarak aldığımızda kendimize vurabiliyor muyuz acaba? Yani bunları hikaye gibi dinlemememiz lazım. Bizim en ufak dişimiz ağrısa, birisi canımızı sıksa, en ufak laf etse ne yapıyoruz ilk? Sorumluluklarımızı terk ediyoruz. Bizim gibi çay muhabbet gece sabahlara kadar kim eğlenecekse onların yanında geceyi bitiriyoruz. Şu sorumluluk bilincine bakar mısınız? Bir de bizim o hevesperest, nefisperest, şehvetperest, yatakperest, keyifperest tavırlarımıza bakın yani. Buradan bu dersleri almamız lazım. Çocuk yetiştirmek eyvallah, bunun altında yatan derin sorumluluğu da görmemiz lazım. Efendimiz Aleyhisselam kendisi 6 tane ciğer paresini toprağa vermiş ama hala annelerimizi teselli etmekten de geri durmuyor. Bir gün Ayşe annemizin yanına gidiyor, bakıyor ki Ayşe annemizin morali bozuk. Hümeyram diyor, onu al yanaklının manasında Hümeyram diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Hümeyram diyor, nedir bu hal diye. Bir iki zorlayınca Ayşe annemiz dökülüyor. Diyor ki, ya Resulallah, Allah Hatice'ye ve Mariye'ye nasip ettiğini bize nasip etmedi diyor. Ne demek istiyor? Çocuğumuz yok bizim diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, ey Hümeyram diyor, sen Kur'an'ı o kadar iyi bilirsin. Ahzab 6'ya bakmaz mısın diyor. Ne diyor orada? Peygamber hanımları ümmetin annesidir diyor değil mi? Sen ki diyor bir çocuğun olmasa da bütün ümmetin annesisin diyor. Daha sonra ona bir künye veriyor. Ümmü Abdullah. Abdullah dediği kim biliyor musunuz?
Ayşe annemizin ablası var, Esma. O Esma annemizin bir oğlu var. Abdullah bin Zübeyir. İşte yeğeni olan Abdullah bin Zübeyir'i ona künye ederekten senin künyen Ümmü Abdullah olsun diyor. Allah Allah. O yaralı halde bile herkesi teselli etmekten geri durmuyor. Nasıl bir gönül, nasıl bir sine anlaması çok zor. Çok yüksek kametler değil mi? Allah Allah, Allah Allah. Böyle anlatıyoruz da başka bir şey ya vallahi. Şimdi az önce bir hadis konuşmuştuk. Eşeddül bela alel enbiya sümmel evliya felemsel felemsel. Mertebelerine göre Peygamber efendilerimiz, peygamberler bu kadar ağır imtihan geçirmişse demek ki onlardan sonra ağır imtihan geçirmesi gereken zümre sahabe efendilerimiz olması lazım. O sahabe efendilerimiz içerisinde birisi var ki bizim hidayetimizin 1/4 o olmuş. Hulefai Raşidin, Çağrı Yârı Güzin efendilerimizden Hazreti Ebubekir. Hazreti Ebubekir Efendimiz 4 evlilik yapar. Kuteyle bint Abdüluzza ile yaptığı evlilikten Esma ve Abdullah dünyaya gelmiştir. İkinci evliliği Ümmü Ruman bint Amr ile yapmıştır ve buradan da Abdurrahman ile Ayşe annemiz dünyaya gelmiştir. Üçüncü evliliğini Hazreti Cafer'in şehadetinden sonra onun hanımı Esma bint Ümeys ile yapmıştır. Oradan da oğlu Muhammed dünyaya gelmiştir. Son evliliğini Ensar kardeşi olan Harice bin Zeyd'in kızı Habibe bint Harice ile yapmıştır. Oradan da kızı Ümmü Gülsüm dünyaya gelmiştir. Yani toplamda 4 evliliği vardır ve o 4 evliliğinden dünyaya gelen kızları ilk günden imanla tanışmıştır. Ama oğulları Abdullah ve Abdurrahman Hazreti Ebubekir'in sinesinde çok uzun süre yara olarak kalmıştır. Gelin oğlu Abdurrahman'ı konuşarak başlayalım. Hazreti Ebubekir'in oğlu Abdurrahman 21 yıl küfür üzere yaşamıştır. 21 yıl namazdan uzak yaşamıştır. 21 yıl oruçtan uzak yaşamıştır. 21 yıl içkiyle birlikte yaşamıştır. Ve Hazreti Ebubekir Efendimiz 21 yıl onun için gözyaşı dökmüş, 21 yıl Rabbine dua yakarmıştır. Peki ne imtihanlar yaşamıştır oğlu Abdurrahman'la? Bedir'de karşı karşıya gelmiştir. Düşünebiliyor musunuz? İslam adına bir cihat oluyor ve baba oğul karşı karşıya geliyor ve bu babalardan bir tanesi gönlü ümmet kadar büyük olan Hazreti Ebubekir Efendimiz. İmanla tanıştıktan sonra oğlu Abdurrahman Hazreti Ebubekir'e söylemiştir. Baba ben Bedir'de seninle karşı karşıya gelecektim aslında ama seni gördüğüm her yerden uzaklaştım ki sana kılıç vurmayayım diye. Hazreti Ebubekir de cevap verir. Vallahi karşıma çıksaydın ben o kılıcı sana vururdum diye. Aynı şekilde oğlu Abdurrahman'la Uhud'da da karşı karşıya gelmişlerdir. Mekke'nin fethinden sonra dedesi Ebu Kuhafe ile birlikte oğlu Abdurrahman imanla şereflenmiştir. Ve Hazreti Ebubekir Efendimiz derin bir nefes almıştır. Gelelim mi diğer oğlu Abdullah'a? Diğer oğlu Abdullah da Hazreti Ebubekir Efendimiz için bir imtihan sebebi olmuştur. Çocuk yaşta daha 8'li yaşlarda imanla tanışmıştır. Ama kaynakların dilinden anlatacak olursam ibadet noktasında bir türlü Hazreti Ebubekir'in istediği kıvama gelememiştir. Bedir ve Uhud harbi esnasında 14'lü 15'li yaşlardadır. Ama yine de küçük yaştaki çocuklar o harbe gitmek için bir iştiyak duyarken kendisi evden bile çıkmamıştır oğlu Abdullah. Ve bu noktada hiç merakı olmamıştır. Gelelim Ahzab yani Hendek Savaşı diye geçen savaşa. O savaş esnasında da kendisi yaklaşık 20-21 yaşındadır. Hazreti Ebubekir'in oğlu Abdullah. Ama evde kalmış, o cihada da katılmamıştır. Hudeybiye'ye de katılmamıştır. Bu hadise Hazreti Ebubekir'in içerisinde hep bir üzüntü olarak kalmıştır. Medine dönemine geçildiğinde yani 13 yıl Mekke dönemi bitiyor ve 10 yıllık Medine dönemi başlıyor. Biz buna hicret dönemi diyoruz değil mi? Medine dönemine geçildiğinde Atike binti Zeyd ile evlenmek istemiştir. Hazreti Ömer'in amca kızı oluyor Atike. Hazreti Ebubekir bu evliliği başta çok istememiştir. Çünkü ey Abdullah sen bu evliliği yaparsan Atike çok takvalı birisi olmasına rağmen o evden hiç ayrılmaz, hiç çıkmazsın demiştir. En son ısrar üzerine bu evliliği yapmışlardır ve Hazreti Ebubekir'in tahmini gibi evden uzun süre çıkmamıştır. Cemaat namazlarını kaçırmaya başlamıştır ve bir gün cuma namazına da gelmeyince boşanmalarının sebep olmuştur. Boşandıktan sonra evde oğlu Abdullah Atike'ye muhabbetinden, ona sevgisinden vazgeçmemiş, onun için şiirler okumaya devam etmiştir. En son Hazreti Ebubekir oğlunun yanına çağıraraktan ister misin tekrar Atike ile evlenmek diye sorunca isterim babacığım demiştir ve ona 2 şart koşmuştur. 1. Cemaat namazlarını kaçırmazsan. 2. Cihatlara katılırsan ben de sizi evlendiririm demiştir. Ve gerçekten de dediği gibi evlenmişlerdir.
Oğlu Abdullah sözünü tutmuştur. Ondan sonraki cihatları kaçırmamıştır. Mekke fethine katılmıştır. Huneyn'e katılmıştır. Ve daha ileride olacak olan Taif kuşatmasına katılmış. O Taif kuşatmasında bir tane ok yemiştir. Bundan sonraki olay çok ilginç. Oğlu Abdullah Taif kuşatmasında okuyor değil mi? Daha sonra Hazreti Ebubekir'in hilafeti devam ederken, kendi halifeyken, Hazreti Ebubekir Efendimiz 2,5 yıl halifelik yapmıştır. Daha sonra Hazreti Ömer 10,5 yıl, daha sonra Hazreti Osman 12 yıl, daha sonra Hazreti Ali 5 yıl, toplam 30 yıl hilafette bulunmuşlardır. Hazreti Ebubekir Efendimiz'in 2,5 yıllık hilafetinin son dönemlerine geldiğinde Taif'ten kabileler Hazreti Ebubekir'i ziyarete gelir. Ama artık Müslüman olan kabileler. Bir gün Taif'ten kabileler gelince Hazreti Ebubekir oğlu Abdullah'ı şehit eden oku çıkarır. Bu oku tanıyan var mı der. Sad İbni Ubeyd isimli ok ustası, evet bu ok benimdir. Taif kuşatmasında attım ama kime saplandı, kimde kaldı haberim yok demiştir. Hazreti Ebubekir bu ok benim oğlum Abdullah'ı şehit etti deyince orada hafif heyecanlanır. Ve Hazreti Ebubekir konuşmalarına devam eder. Allah'a hamdolsun ki sen benim oğlumu şehit ettin. Ya o gün benim oğlum Abdullah seni öldürseydi ne olacaktı? Sen şirk üzere Rabbine gidecektin. Allah'a hamdolsun ki sen oğlumu bu okla şehit ettin ama Allah da seni iman ile diriltti. Nereye koyalım bunu? Ne kadar eksik merhametimiz var değil mi? Bir baba düşünün, çocuğunun şehadetiyle bir imtihan yaşıyor ama orada bile dininin gerektirdiği sorumluluk üzere o duruşunu sergiliyor. Şunları anlamamız lazım bu konuştuğumuz meseleler üzerine. Çocuk yetiştirme meselesi sahabeler hatta peygamberler için bile büyük bir imtihan olmuştur. Burada bize düşen çok fazla ders olacaktır. Dersin ilerleyen zamanlarında bunlardan da bahsedeceğiz. Ama unutmamamız gereken çok ince bir meseleyi daha konuşmamız lazım. Hazreti Ali Efendimiz diyor ki, çocukları kendi yaşadığınız zamana göre değil, onların yaşadığı zamana göre yetiştirmeniz lazım diyor. Böyle muazzam bir nasihat veriyor. Çünkü çocukların dönemlerinde imtihan araçları değişiyor. Şeytanın kullandığı argümanlar değişiyor. Yani çocuğu kandırabileceği ağlar değişiyor. Bizim atamızın babamızın zamanında telefon diye, internet diye bir şey yokken şimdi hayatımızın tam merkezinde oluyor. Çocuğun birine geçen sormuşlar da çok şaşırdım, bir anket üzere okudum. Babanı mı evden alalım, telefonunu mu deyince babamı evden alın demiş yani. Bu kadar şiddetli durum yani. Bu kadar ilginç bir durum mu yaşanıyor? Bu kadar hayatımızın merkezine konmuş durumda. Şimdi biz bu tür hakikatleri onların yaşadığı çağa göre konuşmazsak, onların dilinden anlatmazsak ne oluyor biliyor musunuz? Affedersiniz, bu anlattıklarımızı çocuk bir hikaye gibi dinliyor. Bir masal gibi dinliyor. Aa diyor babacığım Bilal bir Rebah ne güzelmiş diyor. Ama hayatına geçirmek için hiçbir mücadelede bulunmuyor. Şimdi biz Hazreti Bilal bin Rebah ile Ümeyye bin Halef'e ona zulmeden o müşrik lideri anlatıyoruz değil mi çocuklarımıza sürekli? Ümeyye bin Halef Bilal'i almış, kızgın kumlara yatırmış, kızgın kayalar koymuş. Ama Bilal yolundan dönmemiş diyoruz. Ehadun ehad diye bağırmış diyoruz. Şimdi biz bunu şu cihette anlatamasak. Bak Ümeyye bin Halef'in elinden tahtadan put varmış. Ama şimdiki Ümeyyelerin elinde tahtadan put yok. Ne var? Televizyon var, internet var, menfaat var, uyuşturucu maddeler var, haram içerikler var, sizin ahlakınızı bozacak başka şeyler var diye çocuğa anlatmazsak çocuk ne yapıyor biliyor musunuz? Diyor ki ama bir gün çöle düşersem ben de Bilal gibi bağıracağım diyor. Daha sonra Allah muhafaza bir gün televizyonun karşısında itikadından oluyor. Öyle olmuyor mu? Televizyonlar, internetler öyle olmuyor mu? Şimdi imanımız zayıf maalesef. Daha sonra dışarıdan bir gün İsrail'den savaş bekliyoruz. Televizyonun karşısında da televizyon izliyoruz. Çat diye birisi Efendimiz'i inkar ediyor, birisi hadisi inkar ediyor, biri bir şey inkar ediyor. Sen İsrail ne bekliyorsun? İsrail televizyondan çıktı geldi. Şimdi bu cihette biz çocuklarımıza seni bu asırda bekleyen tehlikeler bunlardır. Efendimizin ahlakı da budur diye bu şekilde anlatamazsak eğer ki burada bize nasıl vazife düşüyor? Muazzam vazife düşüyor. Biz anlamış mıyız çocuğa anlatalım. Bu da başka bir hikaye. Vebalimiz çok büyük. Ve ondan sonra çocuğun karşısında ne oluyor biliyor musunuz? Maalesef bu anlattıklarımız üzülerek söylüyorum ama hikaye gibi kalıyor. Bilal bin Rebah diye bir sahabe efendimiz var diyor. Aklında bir hikaye var ama real hayata uygulayacak bir şey yok değil mi? Musab bin Ümeyr'i anlatıyoruz gencecik yaşta. Kafasında bir Musab bin Ümeyr var ama kafede boş vakit geçirmekten geride durmuyor değil mi? Musab bin Ümeyr'i o kafede konuşuyor. Belki batak oynarken, okey oynarken. Şimdi biz bunu bu cihette anlatmamız az önce Hazreti Ali'nin ikazına uyduğumuzun bir göstergesi olur. Evet, geleceğim yeni maddeme. Hazreti Peygamber ve çocuk terbiyesi. Sizlere şöyle bir soru sorsam. Sizce Hazreti Peygamber çocuk terbiyesine nereden başlamıştır? Anne ve babalardan başlamıştır. Çünkü çocuklar her şeyi ama her şeyi anneye ve babaya bakarak öğrenir. Ve biliyor musunuz çocuklar kulaklarıyla öğrenmez, gözleriyle öğrenir. Yani sen çocuğa istediğin kadar anlat. Senin yaptığını yapacak. Bir gün bir yazar abinin cümlesi şöyleydi. Ben çocuklarıma hiç kitap okuyun demedim. Benim okurken düşürdüklerimi onlar aldı, onlar da okudu dedi. Ve çocukları da yazar oldu biliyor musunuz? Hatta yayın evleri var çocukların.
Böyle bir hatıra, böyle bir hikaye. Şimdi anne ve baba çocuğa, inanın bana, bizzat öğretmen gibi eğitim veremez. Ehliyeti olan arkadaşlar, siz hanımınıza araba kullanmayı öğretebiliyor musunuz? Olmuyor değil mi? Hani o aramızda yakınlık var ya, ünsiyet var ya, dayanamıyoruz. Bir süre sonra ne oluyor? İş baskıya dönüşüyor. Şimdi hanım o esnada sorsa tam araba kullanırken, dese ki ya ben frenle gaza aynı anda bassam ne olur? Ne olacak? Screenshot alır. Arabanın resmini alırsın, telefonuna iner değil mi? Şimdi öyle çıldırtıcı sorular olunca bazen o sabır yetmiyor. Niye yetmiyor? Yakınlıktan dolayı yetmiyor. Şimdi çocukla da öyle bir durum var. Çocukla anne baba bizzat öğretmen gibi öğretim olamaz. Ama onun haricindeki bütün sosyal ortam öğretimlerini ondan alır. Tekrar ifade edeyim. Okumayı öğretebilir, yazmayı öğretebilir, harfleri öğretebilir. Çocuk gibi hadi masanın başına otur da ödevlerini yap. Benim yanımda sana bu kadar ödev verdim diye çocukla anne baba ilişkisi biraz zor oluyor o cihette. O yüzden çocuğa bir şeyler öğretirken baskı kurmama noktasına da dikkat edelim. Bir tane yakınım vardı, hiç unutmuyorum. Ben de çocuktum. Onlara da ziyarete gitmiştim. Çocuğun ödevinin her sorusunda çocuğunun ağzındaki terliği böyle ne bu diyor? Çocuk artık heyecan, korku, panik, yani ne derseniz canını teslim edecek çocuk orada. Çocuk yani telaş üzerinde baba baba deyince yani cevap değil baba diyor. Bir tane daha çocuk fena oldu yani. Ondan sonra ne oldu o çocuk? Hayatı boyunca o korkuları devamını, iz düşümünü yaşadı. O yüzden anne babalar bu cihette baskıyla öğretmeye kalkması çok yanlış olur. Efendimiz Aleyhisselam anne babaya eğitimi şöyle başladı. Bir hamile kadın nelere dikkat etmesi lazım? Bu noktalara bile değindi. Biz onun değindiği noktalardan anladıklarımızı konuşalım. Bir hamile kadın nelere dikkat etmesi lazım? 1. Farzların ikamesine dikkat etmesi lazım. İnanın bana, anne o farzlardan elini çekince doğduğunda çocuğa sirayet etmiyor zannediyor ya, öyle değil, öyle değil. Fotokopi makinesi gibi o anne ne yapıyorsa doğumda da aynısı doğuyor. Anne karnında Kur'an dinletilen çocuklar var ki ben de dinletmiş birisiyim. Cevşen dinlettim, Kur'an dinlettim. Buna emsal ne varsa onları dinlettim. O yüzden şu an çocuğuma bunları dinlettiğimde bir yakınlık ve bir arkadaşlık görüyorum yani. Ben de test etmiş biri olarak söylüyorum. O yüzden ta anne karnında bile çocuğun bunlarla tanışıp arkadaş olması inan çok önemlidir. 2. Nafilelerin ihyası. Hani olabilir, insan halidir, biraz yorgun düşebilir, biraz mide bulanabilir. Ama orada bile koltuğa oturduğumuzda boş oturmamak lazım bence. Çünkü Müslüman sustuğu yerde tefekkür eder. Tefekkür edeceksin, öyle değil mi? Belki tövbe edeceksin, belki dua edeceksin, belki ufacık bir şey dinleyeceksin. Ama boş geçiren vakitler ademdendir, yokluktandır, cehennem meyvesidir. Onlar bize yakışmaz. 3. Azaların muhafazası. Olur da canın bir şey çeker, ne çekerse çeksin, helal çeksin. Ya bir hatıra vardır, hatırlar mısınız hani? Çocukken izlemiştim de, çocuk asi doğar, anneye ne yedin derler. Bakar ki anne canı çekmiş, yan komşunun kendisine helal olmayan portakalından bir tığın ucuyla o portakaldan almış ve çocuk asi olarak dünyaya gelmiş. Yani gerçekten bir şeyin helal devam etmesi için başının da helal olması çok elzemdir. 4. Ruhun imarı. 5. Duyguların ıslahı. Ne demek oluyor duyguların ıslahı? Yani böyle en ufak şeyde sinirlenmesek güzel olur. Çocuğa da o sinir sirayet etmemiş olur. Gelelim ebeveynlerin vazifesine. Aynı konu içindeyim bu arada. Peki anne babanın vazifesi nelerdir? Yeni doğan bir çocuk üzerinden konuşalım. Çocuk olmuş, dünyaya gelmiş. Anne baba neler yapacak? Ne yapacak biliyor musunuz? Birinci vazife tahnik. Duymuş muydunuz? Tahnik. Tahnik, Efendimiz Aleyhisselam şöyle bir parça hurmayı alıyor, ağzında ıslatıyor. Çocuğun şöyle damağına doğru getiriyor. O tatlansın diye maksat. Hazreti Hasan'a, Hazreti Hüseyin'e yapıyor bu şekilde. Buna tahnik deniyor. 2. Çocuğun kulağına ezan ve kamet okumak. Sağ kulağına ezanı, sol kulağını da kameti okumak. 3. Çocuğa isim vermek. Çok elzem. Bakın cennette bile o isimle çağrılacak çocuk. O yüzden bununla ilgili çok ayrıntılı bir videomuz var. Bebeklere konulacak isimler gibi bir videomuz var. Çok ayrıntılı bir konu olduğu için oradan bakabilirsiniz ama ufak bir örnek vereyim. Hazreti Hasan dünyaya geliyor. Efendimiz Aleyhisselam'a getiriyorlar. Hazreti Ali de yanında. Ya Ali çocuğun adını ne koyacaksın diyor. Harp diyor. Harp. Cihat var ya, savaş. Ya Ali diyor öyle çocuk adı mı olur diyor. Adı Hasan olsun diyor. Daha sonra ikinci çocuk dünyaya geliyor. İmam Hüseyin. Ya Ali ne koyacaksın ismini deyince Harp diyor. Ya Ali ne harbi diyor Efendimiz Aleyhisselam. Daha sonra onun da adını Hüseyin koyuyor. İlahir bu şekilde devam ediyor. Yani çocuklarımızın isimleri onlara bir cihette sirayet edeceğinden isim seçmek de anne baba için önemli bir ahlaktır. 4. Akika. Akika ayrılmak demek. Kelime manası. Çocuk doğduğunda o ilk saçlarından ayrılmasına akika demişler ama gerçek bizim kullanımımız manası olarak akika bir kurbandır. Çocuk doğduğunda kesilen bir kurbandır. Hanefilere göre müstehaptır. Maliki, Hanbeli ve Şafilere göre de müekket sünnettir akika kurbanı. Bir iki bu noktada değinelim. İlla 7. gün olmak zorunda mıdır? 7. gün olması sünnettir. Ama 7. güne yetişmezse diğer günlerde de kesilebilir. Erkek çocuklara 2, kız çocuklarına 1 mi kesilmelidir? Bu hüküm değildir ama tavsiyedir. Bu şekilde olabilir. Ev halkı akika kurbanından yiyebilir mi? Evet yiyebilir ama dağıtılsa değil mi ne kadar daha güzel olur. Bir de hayrı da bol olur. Akika kurbanının kemiklerinin kırılmaması mı lazımdır? Buna ekstra bir hassasiyet mi göstermek gerekli? Bu bir hüküm değildir ama yine büyüklerin tavsiyelerindendir. Evet, bu akika kurbanı
ile ilgili ufacık bir noktaya daha değinelim. Bebek dünyaya geliyor. Günahkar mı geliyor? Günahsız geliyor. Günahsız gelen bir çocuk için kurban kesmek biraz düşündürüyor adamı. Demek ki işin altında başka bir hikmet daha var. Ne biliyor musunuz? O çocuğu eline alacak olan anne ve baba çocuğu eline almadan manevi kirlerden temizlensin diye kefaret hükmünde akika kurbanı kesilir. Bir hikmeti de budur akikanın. Muazzam bir mesele. Devam ediyorum. 5 numara. Çocuk dünyaya geldi. Yapılması gereken nedir? Salihlerden dua almak. Çok önemli. Neden? Zaten başkasının başkasına duası günahsız ağız ile yapılır. Çünkü sen benim adıma bir günah işlemedin. O yüzden senin duan bana günahsız gelir. Çocuk daha dünyaya geldiğinde salihlerden dua alma kısmı bu cihette çok önemli bir meseledir. Zaten biz bu dua ahlakı da iyice çıktı bizim gündemimizden. Çok üzücü bir şey. Yani bugün düşünüyorum da bir müminin dua edeceği insan isimleri listesi yoksa vay haline. Çok üzücü bir durum. 6. Buna da değinmek istedim. Emzirme. Emzirme anneye vaciptir. Bu aslında ayrıntılı bir konu. Bunun hükümleri var. Bunun vacip olduğunun bir delili de aslında çok belli. Şeriat-ı fıtriyedir. Yani çocuk geliyor, süt geliyor. Garip değil mi yani? Çocuk da süt geliyorsa süt çocuk için demektir. Bu cihette annenin üstüne vecibe bir meseledir. Neden bunları konuştuk? Şu yüzden konuştuk. Sebebini de konuşalım. Öyle kapatalım bu seriyi de. Biz attığımız adımlar Resulullah Aleyhisselam'ın adımlarına benzesin diye bunları konuştuk. Yani biz onun o mübarek ayak izlerini, o şeriatı garra-i Muhammediye'yi takip edelim diye bunları konuştuk. Ne kadar ona benzesek o kadar güzelleşir bu hayat. O yüzden. Yeni maddemiz iman dersi. Çok elzem. Şimdi durum nasıl biliyor musunuz? Bir çocuk dünyaya geliyor. Bizde de İslam'ın örfü kalmış. Bakın hakikati değil, örfü kalmış üstümüzde. Daha sonra çocuk dünyaya geliyor. Diyoruz ya bu çocuğa bir Kur'an öğretelim diyoruz. Neyse çocuk 8, 9, 10 yaşında Kur'an'a geçiyor. Daha sonra çok mutlu oluyoruz. Diyoruz ki ya çocuğum işte genç yaşta Kur'an'a geçti diyoruz. Mevlüt veriyoruz. 7 yaşta çocuk Kur'an'a geçtiği için mevlüt coşkusunu 15, 16, 17 yaşlarında harama düştüğünde günah üzüntüsü olarak duyamıyoruz. Niye duyamıyoruz biliyor musunuz? Bizde bu iş şekli olarak kalmış. Biz iman derslerini almadığımızdan, çocuğa iman derslerini vermediğimizden hem çocuk yanlış yollara rahat gidiyor hem de çocuğun düştüğü yanlış yolun farkında bile değiliz. Biz hala neyin derdindeyiz biliyor musunuz? Benim hayalimde çocuğun bir mesleği var. Çocuk o mesleğini kazansın. İleride işte annesine gelirken torununu getirsin. İşte bir yazlık alsın. Bunlar olmuyor. Çocuk ondan sonra gidiyor Antalya'ya yerleşiyor. Anne baba nerede kalıyor? Köyde. Oğlum gel de yüzünü görelim. Ya el cezai min cinsil amel. Böyle oluyor yani. Sen çocuğu iman üzere yetiştirmezsen. O yüzden bir çocuk noktasında bakın en hassas dikkat etmemiz gereken mesele iman dersi. Siz o çocuğa balı yedirirseniz o çocuk gidip kendisi suyu bulacaktır. Ama onun haricinde namaz kıl, namaz kıl, namaz kıl. Bu cümlelerle çocuk namaz kılmayacaktır. Benim burada tanıdığım kalabalık bir aile var. Çocuklarıyla da bir dönem ilgilenmiştim. Çocukların bir tanesi sabah namazı kalkıyor, musluğun sesini açıyor, kapatıyor ve geri uyuyor. Ya zaten bu işin en zor kısmı kalkmak. Onu başarmış çocuk. Ondan sonrası kaç dakika? Ya 3 dakika, 5 dakika ya. Ondan sonrası bir şey değil. Evlerinde sıcak sularına kadar var. Ama sen o çocuğa iman bilincini vermeyince ne oluyor? Bu hale geliyor. Daha sonra yine başka bir tanıdığım öyle aile var. Evde her toplandıklarında haftalık sohbet bile yaparlar. Ama o ev halkının gençlerinden kumar oynayan, yanlış haram işlere giren o kadar gençler var ki. Onların haberleri ayrı geliyor. Ev halkı da zannediyor ki ya bizim gibi işte onlar da sürekli belli başlı örfi vesaire noktalara dikkat ediyor diyor. Şimdi sen çocuğa ufacık yaşta o iman hakikatlerini vermediğinde ne oluyor? Ortaya böyle bir şey doğuyor. Bakın Efendimiz Aleyhisselam bu noktada nasıl davranmış? Abdullah bin Abbas var. Efendimizin amcasının oğlu. Nübüvvetin 8. yılında doğmuştur. Yani peygamberliğin 8. yılında doğmuştur. Miladi 618 yapıyor. Kendisi ağzıyla anlatıyor. Diyor ki bir gün Allah Resulü'nün terkisine binmiştim. Bineğine. Şimdi biz nasıl canlandıracağız bunu? Çocuğumuzu arabamıza attık. Bak realize edelim mi? Efendimiz nerede konuşacak şimdi birazdan olacak iman dersine? Terkisine bindirmiş. Biz nerede konuşacağız? Arabada. Çocuğumu bir gün bisiklete bindirdim. Arabaya bindirdim. Elini tuttum yürüyüş yaptım. Bakın şu iman dersine bakın. Kaç yaşında konuştuğumuz kişi? 8 yaşında bakın. 8 yaşında bir çocuğa ne kadar olgunca yaklaşıyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yolda bana anlattı. Yavrucuğum sana bazı sözler öğreteceğim. Onları ezberle. Hiçbir zaman aklından çıkarma dedi. Şöyle devam etti. Allah'ın hakkını korursan Allah da seni korur. Onu istediğin zaman yanında bulursun. Bir gence cesaret dersi. Geniş zamanda Allah'ı an ki Allah da dar zamanda seni ansın, imdadına yetişsin. Bakın 8 yaşında bir çocuğa lütfen dikkat edin ya lütfen. Biz kafasına vurup duruyoruz. Muhabbete bakar mısınız? Bir şey isteyeceğinde sadece ve sadece Allah'tan iste. Subhanallah sadece şunu bilse yetmez mi? Yardıma ihtiyacın olduğunda sadece ve sadece Allah'tan dile. İyi bil ki bütün insanlar sana yardım etmek istese de Allah dilememişse hiç kimse sana yardım edemez. İnsanların hepsi isteseler bile Allah'ın dilediği bir musibeti asla kaldıramazlar. İyi bil ki zafer sabırla elde edilir. 8 yaşında bir çocuğa sabır dersi. Hoşuna gitmeyen durumlara sabretmekte pek çok hayır vardır. Genişlik sıkıntıdan sonra gelir. Zorlukla birlikte kolaylık vardır. İyi bil ki başına gelenler bir hatadan dolayı gelmediği gibi yapmış olduğun hatalar
musibetine neden olmaz. Allah'ın yazıp takdir ettiğinden başkası olmaz. Kalem kurudu, sayfeler dürüldü. Allah'a onu severek, isteyerek ve yakin ile, yakin bilmek demek. İmanın mertebesidir, yakin mertebesi. Yakin ile yani görüyormuşçasına ibadet et. Murakabe hissi değil mi? Allah seni görüyormuşçasına. Bakın 8 yaşında bir çocuğa verdiği derse bakın. Bir de bize bakalım. Açıyoruz bir tane müzik. Vallahi yani şimdi yaptığımız tamam kötü demiyorum da. Yani Efendimizin kıyaslayınca biraz garip oluyor. Açıyoruz bir müzik. İslam'ın şartı 5, imanın şartı 6. Yani bunda kalır mı? Ne yapıyoruz biliyor musun? Sorumluluktan kaçmak için böyle kendimizi avutuyoruz. Başka bir şey yok. Resulullah bunu yaptıysa başka doğru konuşmaya bence gerek yok. Sen bu iman hakikatlerini bilecek, o çocuğa da bu cihette anlatacaksın. Bakın Efendimiz Aleyhisselam ezberletmiyor. Ne yapıyor? Kalbine, gönlüne nakşediyor. Şu an anlattıkları Efendimizin bir iman dersi, başka bir şey değil. Cündüb bin Abdullah naklediyor. Bir gün sahabe efendilerimiz bir yerden geçerken Kur'an'ın hıfzı yani ezberlenmesiyle uğraşan hafızları görüyorlar. Önce memnun oluyorlar, sonra da onlara bir cümle söylüyorlar. Diyorlar ki biz önce imanı sonra da Kur'an'ı öğrendik diyorlar. Sıralama neymiş? Önce iman, sonra Kur'an. Önce imanı öğrenince Kur'an'dan öğrendiğin her şey imanını arttırıyor. Ama bunun tersi olunca yani imandan bir habersin, Kur'an'ın lafzını ezberlemişsin. Kullanılmayan bir bilgi olarak kalma ihtimali yüksek oluyor. Bilgilerimiz artıyor ama imanımız o ölçüde artmıyor. Hepimiz aynı sahabe efendilerimizi konuşuyoruz. Hepimiz Kur'an'dan bir şeyler konuşuyoruz. Ama rahatça faize girmekten geri durmuyoruz. Ahlaksızlıktan geri durmuyoruz. Kafamız attığında birine ağza alınmayacak küfürler etmekten geri durmuyoruz. Nasıl iman bu? Bu konuştuklarımızı anlamamız gereken şu. Çocuk sadece hocaya göndermekle eğitilemez. Alacaksın, öğreneceksin, yaşayarak sen öğreteceksin. Yeni konumuz temsil. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çocuklarına bir şey öğretirken sözlerinden çok yaşantısıyla öğretmiştir. Yani neyle? Temsil ile, temsil ile. Ve bizler şunu iyi bilmemiz lazım. Eğri ağacın doğru gölgesi olmaz. Biz çocuğa İslam'ın ruhunu anlatsak ama bütün günümüzü dünya ile geçirip bunu yaşamasak çocuk içerisinde diyecektir. Hayır babam dediği gibi yaşamıyor. Demek ki benim bu sözlere itibar etmeme gerek yok diyecektir. Çünkü çocuk duyduklarını değil gördüklerini yapacaktır. Biz kitap okumuyoruz ama ilim sahibi çocuk istiyoruz değil mi? Ne kadar abes, ne kadar çelişkili bir durum. TV karşısında ömrümüzü geçiriyoruz ama değişen gündemlerle namazı değişmeyen bir çocuk istiyoruz. Şimdi bakın Efendimiz Aleyhisselam kızı Fatma'yı evlendirince çok şaşıracağınız bir hadise. İlk 6 ay gidip onları evde sabah namazına kaldırıyor. Bakın sabah namaza kaldırdığı birisi kızı Fatıma, diğeri Hazreti Ali. Hem amcasının oğlu hem de oğlu gibi birisi. Ne demek bu biliyor musunuz? İnsanların en çok gaflete düşeceği anı bile biliyor Efendimiz Aleyhisselam ve ona göre muamelatta bulunuyor. Çok ince mesajlar var burada. O yüzden biz artık şurayı kapasak ve kapalı olanı açsak. Yani ağzımızdan az iş yapıp amellerimizden, davranışlarımızdan, tavrımızdan çok iş yapsak, evin içerisindeki o saygıyı, muhabbeti, temsili yaşatsak çocuğumuza bir şey anlatmamıza da gerek kalmayacak. İnanın. Gelelim yeni maddeye. Mahremiyet. Beyler, ayıp kavramını hayattan çıkarmak en büyük ayıptır. O yüzden sakın şu modern cahiliye döneminin adetleriyle hareket etmeye kalkmayın. Burada Resulullah'ın bize çizdiği çizgilere çok ihtiyacımız var. Yoksa silahtan çıkmış bir mermi gibi evde çocuklar bizi bekler olur. Maazallah. Şimdi yine üzücü bir hadise. Bir insan hem kendisine hem karşı tarafa zarar vermemek için karşı cinsle biraz mesafeli dursa ahlaken ne oluyor? Ayıplanıyor ya. Yani şu an olması gereken bir ahlak çerçevesi, ahlak mesafesi, kuralları ne oluyor? Ayıplanır bir hale geliyor. Biz bunlara karşı daha çocuk yaşta bu ahlakı ve mahremiyet denilen meseleyi iyice çocuğa nakşetmemiz lazım. Nasıl olacak? Küçücük yaşta sen onun odasına girerken kapıyı çalarsan o da anne babanın odasına girerken kapıyı çalması gerektiğini öğrenecek. Bakın yine yaşayarak bir öğrenme söz konusu değil mi? Bir gün Ümmü Seleme annemizin evindeler. Meymune'nin odasında oturuyorduk diye. Meymune annemizin odasında oturuyorlar. O esnada kapı çaldı. Abdullah bin Ümmü Mektum içeri girdi. Kim o? Hatırlıyor musunuz? Ama olan, gözleri görmeyen sahabe efendimiz. Efendimiz Aleyhisselam hemen hanımlarına çekilin ve saklanın dedi. Hanımları ona iyi de ya Resulallah o amadır, bizi görmez denildiğinde Efendimizin cevabı o sizi görmüyor ama siz onu görmüyor musunuz? Ne demek oluyor bu biliyor musunuz? Bu insana ahlak refleksi aşılatan bir şey. Burada ortam, durum, konjüktür ne olursa olsun biz o hassasiyeti yaşarsak o ahlak bizim her daim refleksimiz olacak demektir. Mesela caiz olan gıybetler var. Yapma. Niye yapma? Dilini onlara bile alıştırma. Bu caiz diye dilini alıştırıp antrenman yaparsa sana haram olana da çok rahat girebilirsin. Bakın burada bir antrenman söz konusu. Bizlerin mahremiyette dikkat etmesi gereken bir mesele de şu. Biz cahiller gibi kızlar yapınca iffetsizlik,
Erkekler yapınca kahraman diyemeyiz. İnanın eski cahiliyedekiler bile bu kadarını dememişler. Bu şimdi günümüzün modası. Kız yapsa iffetsizlik, ayıp. Erkek yapsa kahramanlık. İkisi de maalesef aynı iffetsizlik söz konusu. Peki şunu konuşalım. İmtihan bu ya. Başa gelebilir mi? Gelebilir. Çoğu insanın çocukları var. Oldu. Evladınızı sokakta, kafede veyahut internetin karşısında iffetsiz bir halde gördünüz. Ne yapacaksınız? Bakalım Efendimiz Aleyhisselam ne yapmış? Bakın çok ilginç bir şey var. Efendimizin yakışıklı bir amcaoğlu var. Fadıl bin Abbas. Resulullah Aleyhisselam veda haccı sırasındayken Fadıl onun yanında yürüyor. Ve o esnada bir grup hanım görüyor Fadıl. Fadıl gözlerini o aradan alamıyor ve o bir grup hanıma bakıyor. Efendimiz Aleyhisselam ne yapıyor biliyor musunuz o esnada? Elini Fadıl'a perde yapıyor. Fadıl kafasını çıkarıyor, bir daha bakıyor. Efendimiz tekrar elini perde yapıyor. Fadıl tekrar bakınca üçüncü defa Efendimiz Aleyhisselam elini perde yapıyor. Bakın yine ortada bir davranışla eğitim söz konusu. Söz yok. Fadıl'a bir cümle söylemek yok. Efendimiz Aleyhisselam eliyle ona perde yapıyor. Yine veda haccı sırasında hanımın bir tanesi gelip Efendimiz Aleyhisselam'a bir soru soruyor. Babam deveye binemeyecek kadar yorgun. Acaba ben onun yerine hac yapsam olur mu diye. Tam o esnada konuşurken yine o esnada Fadıl'la bir bakışma yakalanıyor. O bahsedilen meselenin ifadesiyle tehlikeli bakışma denilen bir bakışma olunca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Fadıl'ın çenesinden tutarak şu şekilde çeviriyor. Fadıl tekrar bakıyor. Efendimiz Aleyhisselam bunu ikinci defa yapıyor. Fadıl tekrar çenesini çeviriyor. Ve Efendimiz Aleyhisselam üçüncü defa Fadıl'ın çenesinden tutaraktan şu şekilde çeviriyor. O esnada biraz yukarıdan birisi seyrediyor. Fadıl'ın babası Hazreti Abbas. Yani Efendimizin amcası. Hızla aşağı iniyor. Resulullah Aleyhisselam soruyor. Ne oldu diyor. Ben gördüm. Bir hareket yaptın. Fadıl bir yanlış mı yaptı acaba diyor. Efendimiz Aleyhisselam söylemiyor. Hazreti Abbas ısrar edince Efendimiz Aleyhisselam şu cevabı veriyor. Bir kadın ve erkek birbirine böyle bir bakışla baktıklarında aralarına şeytan girer. İfade bu. Onun haricinde daha ayrıntılı bir açıklama da yok. Oğlum böyle yaptı, şöyle oldu diye bir açıklama da yok. Efendimiz Aleyhisselam'a baktığınızda onun davranışları eğitim silsilesinin en zirvesini insana yaşatıyor. Daha fazladan söz edip gönülleri incitmeye bile gerek duymuyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Şimdi biz buradan bir ders aldık. Ne aldık? Çocuğunuz yanlış bir yerde, çocuğunuz televizyonun karşısında, çocuğunuz internetin karşısında. Bu arada internet, televizyon kötü değil. Onun içinde iyi program da var, kötü program da var. Biz kötü programlara konuşuyoruz. Tam o kötü programlar içerisinde çocuğunuz boğulup gidiyor. Nasıl davranacağız? Efendimiz Aleyhisselam Fadıl bin Abbas'a ne yapmış? İşte buradan ders almamız gerekli. Havvat bin Cübeyr isminde bir sahabe efendimiz var. Hicretin 8. yılı Mekke fethi olacak. Ve İslam orduları Mekke'ye giderken bir yerde konaklıyorlar. Havvat kendisi naklediyor. Konaklamışken baktım bir grup hanım dışarıda oturuyor. Hemen içeriye girdim. Biraz hafif süslendim. Dışarı çıkıp onlarla konuşacakken birden Resulullah'ın bana doğru yürüdüğünü gördüm. Hemen devemi tuttum. Ya Resulallah, devem biraz huysuzlaştı. Ben de o yüzden bir ip aramaya çıkmıştım dedim. Resulullah Aleyhisselam bir şey söylemeden yanımdan geçti. Daha sonra baktım abdest alıp tekrar yanıma geldi. Ve bana şöyle ifadede bulundu. Ey Abdullah, devenin huysuzluğu geçti mi? Ona Abdullah diye ifade ediyor, ismiyle değil. Yani ey Allah'ın kulu manasında. Ey Abdullah, devenin huysuzluğu geçti mi? Kendisi devam ediyor anlatmaya. O günden sonra beni nerede görse ey Abdullah, devenin huysuzluğu geçti mi diye defalarca sormaya devam etti. Döndük Medine'ye. Baktım Resulullah Aleyhisselam tekrar karşıdan geliyor. Dedim ki yine Resulullah Aleyhisselam bana aynı soruyu soracaktır. Hemen namaza durdum ve uzunca bir namaz kılmaya niyetlendim. Resulullah geldi, tam yanıma oturdu ve şu cümleyi söyledi. İstediğin kadar uzat, ben buradayım. Namazı bitirdikten sonra Resulullah Aleyhisselam'a döndüm ve ona şunu ifade ettim. Ya Resulallah, vallahi ben Müslüman olduğum günden beri o devem hiç kaçmadı. Efendimiz Aleyhisselam da ona karşılık Allah sendeki iffeti arttırsın diye duada bulunuyor. Burada neyi anlamamız lazım? Biz o merhameti yansıttığımız anda ne göreceğiz? Merhamet göreceğiz. Ama bakın olay bir seferde gerçekleşen bir olay değil. Demek bu işin bir süreci var. Ama kural belli. Ancak merhamet eden merhamet bulacak ve merhametle örülü bir sonuç elde edebilecek. Yeni maddemiz temizlik. Bir hadis okumak istiyorum. Resulullah Aleyhisselam 2 kabrin yanından geçti ve şöyle buyurdu. Bu kabirde yatanlar azap görmektedirler. Evet, bunlardan birisi insanlar arasında söz taşırdı. Nemmam diyoruz ona değil mi? Kovucu diyoruz. Bakın gıybet değil, çok ilginç bir mesele. Kovucu. Yani kötü haberleri birbirimize taşımamamız lazım. Kötü cümleleri birbirimize iletmememiz lazım.
Kötü fotoğrafları birbirimize göstermememiz lazım. Kötü durumları birbirimize yaşatmamamız lazım. Bunları ne kadar taşırsak o kadar nemmam, o kadar kovucu oluruz. Hafizan Allah. Dikkat edin. Elzem bir mesele. Diğeri ise bevlinden. Yani idrarından üzerine sıçratırken sakınmazdı. Yani kabir azabının iki sebebinden bahsediyor. Birisi kovuculuk, söz taşımak. Öteki de bevlederken affedersiniz üzerine sıçratmaktan bahsediyor. Şimdi buradan anlamamız gereken çok mesele var ama bu konuya girersek çok derin çekecektir. Ben buradan temizlikle ilgili çocuğa ne kadar ciddi önem vermemiz gerektiğini anladığınıza inanaraktan bu bahsite geçmek istiyorum. Diğer sıradaki bahsimiz muhabbet. Anne babaların sakladığı bir şey değil mi? Muhabbet. Aman çocuğu çok sevmeyeyim. Muhabbeti yüreğinde saklamayacaksın, çocuğa sunacaksın. Harca harca bitmez, daha çok çoğalır bir şey. Ama o çocuk o muhabbeti senden görmezse acaba kimlerden aramaya başlar? Buyurun bir hesaplayalım onları. Bir hadise okuyalım önce. Akra bin Habis. Bedevi liderlerden bir tanesi. Bu arada bedevi ifadesi biliyorsunuz. Köyde yaşayan ve köyden gelen sahabe efendilerimize bedevi diye hitap ediyoruz. Yanlış anlaşılmaması için açıklama yapma gereği duydum. Akra bin Habis de köyde yaşayan bedevi sahabe liderlerinden bir tanesi. Bir gün Efendimiz Aleyhisselam'ın yanına geliyor. Tam o esnada Efendimiz yanına kimi almış? 2 tane göz bebeği torunu Hasan ile Hüseyin'i almış. Almış onları öpüyor, kokluyor, sarılıyor, sarmalıyor, oynuyor. Ve Akra şu cevabı veriyor. Ya Resulallah benim 10 tane çocuğum var. Daha bir tanesini öpmüş değilim diyor. Efendimiz Aleyhisselam buna karşılık bakın cümleye bakın. Allah senin yüreğinden şefkati almışsa ben ne yapabilirim diyor. Yani bugün bazı bölgelerde çocuğu sevmeme diye bir ahlak söz konusu. Bu ahlak bize ait bir ahlak değil. Çünkü biz çocuğu sevmezsek o boş kalan yeri şeytan dolduracak ve şeytanlaşmış insanlar dolduracak. Hem de o kadar kirli dolduruyorlar ki inanın duymak bile istemezsiniz. Şimdi büyüklerin yanında belki çocuğu şımartmamak bir edep çizgisi olabilir ama çocuk yanına gittiğinde bir annenin itmesi bir edep çizgisi değildir. Bir yanlıştır. Çünkü sen o çocuğu sana yaklaştığında, ittiğinde çocuk bu sefer daha çok sarılma ihtiyacı hissediyor. Ve sen çocuğu tekrar itiyorsun. Bu küçücük yaşta bir çocuk için annesinden itilmek bir travma sebebi olmaz mı? Babasının yanına geldiğinde babası tamam belki şımartma, belki bir çizgisi vardır, belki bir ahlak çizelgesi vardır ama babasının şöyle bir kucağına almayıp çocuğu itmesi o çocuk için yarınlarda nasıl travmalar doğuracağını hiç tahmin etmiyorsun. Efendimiz Aleyhisselam'ın Hasan ve Hüseyin'in nasıl ciddi bir muhabbetle sevdiğini hepimiz biliyoruz. Hatırlar mısınız? Eskiden kıyafetler bize büyük alınırdı. Size de öyleydi değil mi? Böyle yerlerde sürünürdü. Daha sonra yerdik, büyürdük. Tam kıyafet olacağı günde eskirdi. Eskiden öyle olurdu. Şimdi daha eskilerde de öyle tabii ki. Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'e o şekilde 2 tane entari dikilmiş. Efendimiz Aleyhisselam da konuşma yapıyor. Bakıyor ki sürekli entariye takılıp düşüyorlar. Entariye takılıp düşüyorlar. Dayanamıyor. Gözünün nuru. Konuşmayı kesiyor. İkisini alıyor, öpüyor, kokluyor, dizine oturtuyor ve o şekilde devam ediyor. Bakar mısınız merhamete? O yüzden bu noktada bizim taassuplarımız Efendimiz'in sünnetini geçerse bence bu çok sadık bir tavır olmaz. Lütfen bu konuşmayı bu cihette örfleri sünnetin üstünde tutaraktan göz ardı etmeyelim. Lütfen, lütfen. Bizde hakkın hatırı, sonra Resulullah'ın hatırı, bütün atamızın ötemizin hatırından önde gelir. Lütfen. Peki bu sevgi ne kadar olması lazım? Bir sınırı olması gerekir mi? Ya gerekmez mi? Bu sevgide bir de itidal meselesi var. Yani bir çizgide tutmamız lazım. Yani Efendimiz Aleyhisselam Hazreti Hasan'ı o kadar çok seviyordu, öpüyor, kokluyordu. Ama bir gün zekat mallarından bir hurmayı ağzına attığında ağzından çıkarıp almıştı o hurmayı. Hayır, o zekat malı bize haramdır, bize düşmez. Sen bu hurmayı yiyemezsin demişti. Torunları kadar sevdiği birisi vardı. Bilir misiniz kim olduğunu? Çok güzel. Usame bin Zeyd. Hiç ayırmazmış. Torunları bir dizindeyse Zeyd bin Haris'in oğlu Usame bin Zeyd, ileride 17 yaşında ordu komutanı olacak olan Usame bin Zeyd öbür dizinde. Öpüyor, kokluyor. Hatta çoğu zaman Usame hücre-i saadete böyle üstü, başı, kir, pas içerisinde geliyor. Tabii malum yani hanımların çok da değil mi öyle kirli her yere dalması belki çok hoşuna gitmeyecek bir hal olabilir. Efendimiz Aleyhisselam hemen kucaklıyor, öpüyor, kokluyor, elleriyle siliyor böyle. Hatta bir gün ayağa takılmış, düşmüş böyle yüzü kan revan içinde. Efendimiz Aleyhisselam üstüm kan mı oldu, şöyle mi böyle mi oldu hiç umurunda değil. Usame'yi alıyor, kucaklıyor, hemen yarasını pansuman ediyor. Ne büyük bir şey ya. Nasıl bir şey yani? Allah Allah. Bu kadar muhabbet ettiği Usame bin Zeyd ile ilgili Efendimiz Aleyhisselam'ın çok ilginç bir hatırası var. Nedir biliyor musunuz hatıra? Hicretin 8. yılı Mekke fethedilmiş. Ardından sahabe efendilerimiz oturmuşlar. Mekke fethinden hemen sonra bir vaka oluyor. Beni Mahsum'dan bir kadın hırsızlık ediyor. Beni Mahsum kimin kabilesi? Ebu Cehil'in, Velid bin Mughire'nin kabilesi. Oradan kadının biri ne yapmış? Hırsızlık etmiş. Kadın da soylu bir kadın. Ya diyorlar şimdi bu duyulsa
Bunun cezası uygulansa nasıl olacak? Ayıp olacak, yazık olacak. Etrafa ne deriz? Değil mi? Kureyşlerde öyle bir ahlak o dönemlerde mevcut. Diyorlar ki ya biz Resulullah'ın böyle çok nazının geçtiği birini bulsak, ona da desek ki böyle böyle bizi affetse olmaz mı desek. Kimi buluyorlar? Usame bin Zeyd'i buluyorlar. Diyorlar ki ya Usame durum böyle böyle. O da diyor ki olur ben iletirim diyor. Usame bin Zeyd Efendimizin yanına gidiyor. Efendimiz her zamanki gibi alıyor, öpüyor, kokluyor. Ellerini de ellerinin arasına koyuyor. Ya Usame söyle bakayım niye geldin diyor. Çok heyecanlanıyor onu görünce. Torunlarından ayırmıyor ki Usame'yi. Usame durumu anlatıyor. Diyor ki ya Resulallah böyle böyle bir hanım varmış. Sen bu hanımın hak cezasını iptal etmez misin? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam önce Usame'nin elini bırakıyor. Daha sonra hatırlar mısınız? Siyerden okuduk. Sinirlenince şuradan bir mübarek damarı da ortaya çıkıyor. Sen Allah'ın hükmünü iptal etmem için mi yanıma geliyorsun diyor. Usame bin Zeyd diyor ki keşke diyor, keşke. Keşke yer yarılsaydı ama ağzından o ifadeler çıkmasaydı. Sen Allah'ın hükmünü iptal etmek için mi benden ricacı bulunuyorsun diyor. Allah'ın hükmünü çiğneyip birbirine torpil yapanların kulakları çınlasın. Sevginin dengesini anlıyor musunuz? Bir torununa o zekat malını çıkarırken ağzından öbür torunu kadar sevdiği insana da bunun çizgisini nasıl nakşetmiş görüyor musunuz? Devamında ne oluyor biliyor musunuz? İnsanları topluyor Efendimiz Aleyhisselam. Meselenin ne kadar önemli olduğunu anlatıyor. Ve bunu bir kez anlatmamış Efendimiz Aleyhisselam, defalarca. Ey insanlar! Sizden önceki kavimlerin helak sebeplerinden biri şuydu. Onların içerisinde zayıflar, köleler, kimsesizler cezayı hak edecek bir iş yaptıklarında ceza onlara uygulanırdı. Ama içlerinde soylu olan, zengin olan cezayı hak edince ona ceza uygulanmazdı. İşte helak sebebi bu oldu. Vallahi hırsızlık yapan kızın Fatma bile olsa onun elini keserim diyor. Seveceksin ama sevgin Allah'ın hakkına girmeyecek, aşmayacak. Ve şuradan anlaman gereken sevginin dengesini öğretmenin yolu o çocuğa adaleti öğretmendir. Başka hiçbir yolu mevcut değildir. Yeni maddemiz merhamet. Biz bu dersleri bir cihette anne babalara çocukları için yapıyoruz ama bir cihette içimizde çocuk kalmış bir yan için yapıyoruz. Büyümesi gereken bir yan için yapıyoruz. Hepimizin içerisinde var böyle ergenlikten maalesef çıkamamış yanlar. Bunları çözmemiz lazım. Merhamet çok elzem. Hele bu dönemde. Niye? Şimdi anne baba sinirlendi mi basıyor bedduayı. Ya ne yapmış bu çocuk? Yapmış vazo kırmış. Ya sen şimdi vazodan, maydanozu unuttudan, ekmekten bu çocuğa beddua basarsan bu çocuğun nasıl sırtı yere gelecek? Çocuk daha hayata başlamadan anne baba bedduasıyla başlıyor. Şimdi bu çocuk nasıl kalkınacak, nasıl geçinecek? Şimdi burada da Efendimiz Aleyhisselam'ın merhametine çok ihtiyacımız var. Efendimiz Aleyhisselam'ın Medine'ye gelişi. 13 yıl Mekke'de, daha sonra Medine'ye hicret ediyor, 10 yıl kalıyor. Medine'ye gelir gelmez Ümmü Süleym diye bir anne Efendimiz'e bir şey infak ediyor. Ya Resulallah ben de sana bunu infak etmek istiyorum diye. Neyi? Oğlu Enes bin Mali. 10 sene Resulullah'ın tedrisatında ve terbiyesinde yetişecek o Enes. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o 10 yaşındaki Enesçiyi, öyle diyor değil mi? Enesçik diyor ona. Alıyor himayesinde, aynı bir evladı gibi bakıyor ona. Ve çoğu zaman onu severken iki kulaklı diye seviyor. Neden söylüyor bunu? Çünkü ileride bize nakledilecek birçok meseleyi o kulaklar sayesinde duyacağız biz. O yüzden Efendimiz Aleyhisselam onu biliyor ki iki kulaklı Enesçik diye ona iltifatta bulunuyor. Efendimiz bir gün Enes'i 10-12 yaşlarında bir işe gönderiyor. O esnada çocuklar da mescitte oynuyor. Enes bin Malik çocukları görünce dalıyor. Ne yapacak? Oturuyor çocukları izlemeye başlıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Enes gelmeyince bakıyor ki ya bu herhalde bir oyuna daldı diye gidiyor. Tam o esnada Efendimiz ensesini tutup ey Enesçik deyince bakıyor ki o el Resulullah'ın eli. Ey Uneys diyor. Uneys Enesçik yani. Ey Uneys diyor. Ne oldu o bizim iş deyince? Şimdi hallediyorum ya Resulallah diye koşa koşa gidiyor Enesçik. Bakın neden olmadı, neden etmedi, neden böyle eksik kaldı Efendimiz Aleyhisselam demiyor. Yüksek bir merhamet yani ben anlatıyorum ama ben anlamıyorum açıkçası yani bu inşallah anlarım bir gün ama akıl almaz bir şey. Bu kadar yüksek sabır, bu kadar yüksek merhamet, bu kadar kadere iman yani anlaşılması pek mümkün bir şey değil. Ama biz bugün birçok meseleyi Enes bin Malik sayesinde öğreniyorsak onu doğuran bu merhamettir. Bir gün Efendimizin hanımları Enes çok söz dinlemediğince hafif sinirleniyor. Ya Resulallah Enes hiç bizim sözümüzü dinlemiyor diye. Tam çıkışınca Efendimiz Aleyhisselam diyor ki bırakın Enes'i ya. Onun kaderinde yazsaydı Enes zaten bu işi yapardı diyor. Nasıl güzel savunuyor değil mi? Allah Allah. Şimdi Efendimiz Aleyhisselam'ın eğitimindeki bu merhamet meselesini çok iyi anlamamız lazım. Bir gün Bedevi bir sahabe efendimiz Efendimizin bulunduğu yere geliyor. Gelir gelmez de mescide abdest bozuyor.
Sahabe efendilerimiz görüyor. Sen ne yapıyorsun diyor. Tam adam hücum edecekler. Efendimiz tutuyor. Durun durun diyor. Adam işini bitirsin diyor. Adam işini bitiriyor. Efendimiz Aleyhisselam su döküyor. Orayı temizletiyor. Çağırın bakayım adamı diyor. Adam geliyor. Ey adam diyor. Allah'tan kork, ne yapıyorsun diyor. Orası Allah'ın evidir diyor. Anlatıyor anlatıyor. Anladım ya Resulallah diyor. Gidiyor, abdest alıyor, temizleniyor. Efendimizin yanına geliyor, açıyor ellerini. Ya Rab, sen sadece bana ve Resulullah'a merhamet et, başka hiçbirine merhamet et. Efendimiz diyor, ne yaptın mübarek adam diyor yani. Allah'ın merhametini niye sen sınırlıyorsun diyor. Şimdi merhametin doğurduğu şey görüyor musunuz? Öyle bir halde bile Efendimiz Aleyhisselam'ın gösterdiği merhamete ve sabra bakın. Muazzam bir şey yani. Abdullah bin İkraş diye bir sahabe efendimiz var. Çok ilginç bir hatıra. Çok hoşunuza gidecek bir mesele. Medine'ye geldim diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ümmü Seleme annemiz de beni yemeğe davet etti diyor. Yemek geldi böyle bir sini bir tepsi halinde. Yemekte et yemeği diyor. Şimdi çok denk gelmiyor et yemeği değil mi? Bir orasından yedim diyor, bir orasından yedim diyor, bir orasından yedim diyor. Şöyle Efendimiz eğiliyor ondan sonra yanına. Ey Abdullah, önünden ye. Tepsinin her tarafı aynı yemektir dedi diyor. Bir utandım diyor orada. Ardından yemek kalkıyor, bir tepsi hurma geliyor. Bu sefer Abdullah önündeki hurmadan yiyor. Efendimiz Aleyhisselam bu sefer eğilerek diyor ki, ey Abdullah, tepsinin her yerinden ye, zira hurmaların hepsi aynı değildir diyor. Allah Allah, şimdi nasıl ince bir eğitim değil mi? Merhamet üzere nasıl böyle muazzam bir şey? Yani bir şeyleri merhametle düzeltmek büyük bir sine taşımaya bedel bir şey. Evet. Bir gün Muaviye bin Hakem Medine'ye geliyor. Efendimiz Aleyhisselam da mecliste Müslümanın üzerindeki haklarından bahsediyor. Bahsettiği haklardan bir tanesi, bir Müslüman hapşıracak, elhamdülillah diyecek. Karşıdaki de ona cevaben yerhamukallah diyecek. Şimdi Efendimiz Aleyhisselam bunu anlatıyor. Diyor ki ya diyor hemen bir fırsat da olsa da diyor şu sünneti hayatıma geçirsem diyor. Ardından bekliyor. Fırsat doğmuyor. Neyse sahabe efendimiz namaza duruyor. Namazda sahabe efendimizin biri hapşırıyor. Hemen öğrendiği sünneti gerçekleştiriyor. Bağıra bir de. Namaz bitiyor. Diğer sahabe efendilerimiz ona bakıyor. O da doğru bir şey yapmanın sevincini taşıyor onlara bakaraktan. Daha sonra Efendimiz Aleyhisselam onu çekiyor, diyor ki ya Muaviye, namazda tesbih, tekbir, kıraat olur. Bunun haricindeki şeyler namazın dışında olur. Yani senin bu söyleyeceğin şey namazın içinde değil dışında olacaktır diye onu da bir merhamet ile düzeltmiş oluyor. Ne muazzam bir merhamet. Allah bizlere de sinelerimize de versin inşallah. Muhabbet dünyadan menfaatin bittiğinde başlayacak bir şeydir. Yeni maddemiz sorumluluk. Sanki meclisimize sahabe efendilerimiz gelmiş. Onlarla hasbihal ediyoruz değil mi? Öyle bir ortam. Ve onlardan öğreniyoruz. Resulullah size ne öğretti diyoruz. Onlar belki bize öğretiyor. Biz de inşallah çocuklarımıza, gelecek nesillere, bizim çocuğumuz bir değil, evdeki değildir. Binlerdir değil mi? Hepsinin imanına inşallah yetişeceğiz. Sorumluluk meselesi çok elzem. Çünkü bu çağın insanının en büyük problemlerinden bir tanesi de büyüme meselesi. Yani şimdiki belki kardeşlerimizin bedeniyle yaşı doğru orantılı büyümüyor. Beden büyüyor, yaş hala nerede kalıyor? Oyunlarda kalıyor, gülmelerde kalıyor, eğlencelerde kalıyor. Gülelim, oynayalım, o kötü bir şey değil. Ama sorumluluk bilinci almadığında bir problem çıkıyor ortaya. Şimdi eskiden o çocuklara sorumluluk bilincini vermek için aday olan insanlar fazlaydı. Sizin gibi böyle. Ben veririm o sorumluluk bilincini diye sorumluluk alan çoktu. Şimdi sorumluluk alan da çok az. Bak bu hakikatleri nice insanlara anlatıyoruz. Ama sorumluluk alan kaç oluyor? Maalesef çok az oluyor. Sorumluluk veren olmayınca sorumluluk alan insanın da yetişmesi müşkül oluyor. Şimdi hatırlar mısınız? Hazreti Ebu Zer el-Gıffar Mekke'ye geldiğinde ona Efendimiz'i kim gösteriyor? Küçücük yaşlı Hazreti Ali. Bu nedir biliyor musunuz? Bu bir sorumluluk almaktır. Efendimiz Aleyhisselam akrabalarını topladığında yaklaşık 40 kişiyi, onlara iman hakikatlerini anlattığında kim benimle var deyince 10 yaşında su dağıtan bir çocuk vardı. Kimdi o? Hazreti Ali Efendimiz. Ne diyordu? Ben varım ya Resulallah diyordu heyecanla. Bir daha sordu, ikinciyi de kaldırdı. Bir daha sordu, üçüncüyü de kaldırdı. Ve devamında Ebu Leheb o masada belki alay etmeye çalıştı. Ve ne dedi? İşte bu çocuk sana yeter dedi. Ama o çocuk yetti mi? Arttı bile. Çünkü Efendimiz Aleyhisselam onları çocuk olarak muhatap almadı hiçbir zaman. Onları büyük birisi gibi muhatap aldı ve ona göre de sorumluluklar verdi. Bakın 18 yaşındayken Mekke'nin ilk valisi kimdi? Attab bin Esid. Garip değil mi? 18 yaşında bir genci Mekke'ye vali yapıyor. Peki 17 yaşındayken kimi ordu komutanı yapıyor? Usame bin Zeyd'i. O ordu komutanının arkasında kimler var? Ebu Beyde bin Cerrahlar, Abdurrahman bin Aflar, Hazreti Ebu Bekirler, Hazreti Ömerler, Hazreti Osmanlar ilahi. Nicelerine 17 yaşındaki gencin arkasına asker etmiş Efendimiz Aleyhisselam. Ne demek bu? İşte bu o sorumlulukla ancak insan büyüyebilirinin bir mesajıdır bize. Beyler bu şuur 10 yaşına kadar verilebilir. 10 yaşından sonra verilemez mi? Verilebilir ama şekillenmiş bir ağaca tekrar yön vermek ne kadar müşkülse o kadar zordur.
O yüzden biz ufacık yaşlarda, belki 3-4 yaşlarında evdeki çocuklarımıza şu bardağı getir, bir suyu doldur, kendi ayakkabını kendin bağlayı belki 5-6 yaşlarında bu sorumlulukları vermemiz lazım. Sonra ne oluyor biliyor musunuz? Çocuk 20 yaşına kadar ne zaman inga dese annesi onun yanında bitmiş. Babası onun yanında bitmiş, çocuk sorumluluk öğrenemiyor. Sonra yaşı 20'ye geliyor çocuğun, sen diyorsun ki ya ben bu çocuğu artık omuzumdan atayım diyorsun. Atabiliyor musun? Atamıyorsun. Çocuk 20 yıl öyle alışmış. 20 yıl boyunca her problemini senin çözmene alışmış. Kendi o sorumluluk bilincini alamayınca sen 20'den sonra o çocuğu atmaya kalkarsan vebali boynuna olur. Ne der? Hain anne, hain baba. Niye? Sen çünkü merhamet sandın. Halbuki merhametsizlik ettin. Çocuğun gelişimini kıstın sen. Öyle oluyor gerçekten. Şimdi bizim ilgilendiğimiz insan modelleri içerisinde çok fazla madde kullanan vesaire insanlar var. Çok fazla var. Ve inanın bu insanlarla ilgilenmek bence çok ahım şahım zor değil. Çünkü böyle biraz meseleyi anladıklarında oturuyorsun yani. Buradaki birçok insanlar da belki benzer hayatlardan döndüğü için oturuyorsun, konuşuyorsun. Aynı damdan düşmüşsün. Anlaşabiliyorsun. Bize bazen soruyorlar sizin en zorlandığınız insan modeli kim? Kim biliyor musunuz? Çocukluktan beri her istediği şey eline verilmiş, zorluk görmemiş, hayal kurmasına ve o hayaline erişmeye, mücadeleye müsaade edilmemiş bir çocuk. Bakın çok zor. Bu arada yaşı kaç olursa olsun maalesef çocuk kalıyorlar. Niye bu kadar zor? Şu yüzden. Çocukluktan beri her canı sıkıldığında gömlek değiştirmeye alışmış bir insana değişmemiş bir din vermeye çalışıyorsun. Çok zor. İnanın çok zor. Niye? Hala imkanı çok. Şimdi İslam'ın içerisindeki her günümüz güle güle mi geçiyor? Hayır. Zorluk da oluyor. Olmuyor mu? Meşakkat oluyor. Düşmanda gaddarlık, dosta vefasızlık oluyor mu? Oluyor. Görüyorsun, üzülüyorsun. Kaç geceler uykusuz geçti? Geçmedi mi? Geçiyor yani. Burası cennet değil, cennet öbür taraf. Biz bunu bilerek bu yola girmemiz lazım. Ama bunların içerisinde çocukluktan bu sorumluluk bilincini almamış bir insana bu yolu vermeye çalıştığında 6 ay oyalanıyor. Ha gitmiş yeni bir araba kullanmış, ha gelmiş burada biraz İslamcılık oynamış. 6 ay bir gün sonra canı sıkılıyor, buna da tutunamıyor. O yüzden bir çocuğa o çocuk yaşta yapacağınız en büyük zarar ne biliyor musunuz? Ben görmedim, çocuğum görsün. Cümle bu değil mi? Biz yaşamadık, çocuğumuz yaşasın. Bak bu en büyük problem. Sen bu yüzden çocuğa veriyorsun 500 tane ayakkabısı oluyor, 10 tane oyuncağı alıyor, 100 tane bilmem ne oluyor. Ya sen bu çocuğu şimdi musluğu kestiğinde nasıl baş edeceksin? Nasıl baş edeceksin bu çocukla? Kendi paranı biriktir. Bu paranı hayır namına bir yere ver diye nasıl anlatacaksın? Çünkü çocuğun her birikmiş parası yeni bir oyuncak demek. Yeni bir ayakkabı demek. Yok mu böyle etrafımızda? Misafirliğe gidiyorsun çocuk yüzüne bile bakmıyor. Niye? Tabletleri, bilgisayarları. Yaşı kaç? 6. Ya şimdi bunları bir ölçüde tutmamız lazım. Şunu demiyorum, yanlış anlamıyorsunuz değil mi? Çocuğun hayatını zindan edin. Hayır. Ben diyorum ki bir ölçüde tutalım. Zamanın şartlarını da okuyalım. Ama bir ölçüde tutalım yani. Ben görmedim, çocuğum görsün. Mantığı yanlış bir mantık. Ondan sonra çok affedersiniz asalak bir çocuk peyda oluyor. Ve o çocuk büyümediğinden ne oluyor biliyor musunuz? Dışarıdaki, bu cümleyi üzülerek kullanacağım, kötü niyetli çocukların elinde alet oluyor. Bir tane öğrencim vardı o şekilde. Babasıyla çok diyalogtaydık çünkü babası geliyordu, baş edemiyordu. Varlıklılar. Bir de anne baba ayrılmış. Çocuğa küçüklükten ne istese vermiş. Çocuk gelmiş 18, 19, 20 yaşına. Ben de ders veriyorum çocuğa. Matematik dersi, yani eski dönemlerden bahsediyorum. Matematik dersi veriyorum. O esnada da iman anlatmaya çalışıyorum çocuğa. Yani bu, ben anlatırım zaten yani. Mecbur anlatacağım. Ben bu ilk vazifem bu yani, müminlik. Çocuğa anlatıyorum. Çocuk çok affedersiniz yani. Aklı çok gitmiş çocuğun. Daha sonra konuş. Bir anladım ki ne oluyormuş biliyor musun? Çocuk kendini gerçekleştirebilmek için fesat bir ortama düşmüş. Ve ortamdaki arkadaşları çocuğu koparıyorlar. Çocuk evden hırsızlığa mı başlamamış? Başka bilmem ne ahlaksızlığına mı başlamamış? Bilmem ne kullanmaya mı başlamış? Olay ne biliyor musun? Ailede yakalayamadığı sorumluluğu, saygıyı, merhameti, sevgiyi dışarıdan arıyor. Peki dışarıdakiler nasıl kabul ediyor çocuğu? Eğer bize para getirirsen. Nereden getireyim? Yürüt babandan. Babandır ne olacak? Bak. Şimdi bazen küçük çocuklar görüyorum. Sokakta oynuyorlar. Küçük bir çocuk diğer küçük çocuğa ne diyor biliyor musunuz? Eğer şu hareketi yaparsan sana bu cipsi veririm diyor. Bakın bunun devamı bir felaket. Bu güzel bir şey değil. O ezilen çocuk için durum bir kez üzücü. Ezen çocuk için 2 kez üzücü. O ezen çocuğun anne babası o çocuğa bakarak bizim oğlan da herkes elinde oynatıyor diyorsa durum 5000 kez daha üzücü. Vahşet bir durum. Bu çocuk büyüdüğünde ne yapabileceğini hayal edebiliyor musunuz? Çok üzücü bir durum. O yüzden bakın yapacağımız şeyleri 10 yaşına kadar yaptık. Sonra olur yani Allah'ın hikmeti. Ama çok müşkül yani. Bir de sünnetullahı var Allah'ın. Çok müşkül. O yüzden bu noktalara çok dikkat etmemiz lazım. Bakın burada birçok arkadaşımız var. Küçük yaşta hayatın zorluğunu ve sorumluluğunu gördüğünden hamdolsun şımarıklıklarını da üstünden atmış arkadaşlarımız var. Son maddem fıtrat. Huneyn Savaşı'nda Efendimiz Aleyhisselam duyuyor ki savaş esnasında sahabe efendilerimiz yanlışlıkla çocukları da öldürüyor. Yol boyu ağzından aynı cümle. Demek siz çocukları da öldürdünüz ha? Demek siz o çocukları da öldürdünüz ha? Demek çocukları da öldürdünüz ha? Efendimiz sürekli bu cümleyi zikrediyor, ediyor. En son sahabe efendimizin birisi söz alıyor. Ya Resulallah. Ama onlar müşriklerin çocuklarıydı. Cevap ne biliyor musunuz? Ya siz neydiniz?
siz de birer müşrik ailenin çocuğu değil miydiniz? O gün size de bir kılıç kalksaydı acaba bugün başınız secdeye gidebilir miydi? Ve devamında Efendimiz Aleyhisselam şu hadis söylüyor. Her çocuk fıtrat üzeredir. Bazı meallerde İslam fıtratı üzere diye de geçer. Zaten fıtrat İslam'a döndürür insanı. Yani bir çocuğun fıtratıyla, ruh ayarlarıyla anne baba oynamazsa o çocuğun yazılımında Rabbini, peygamberini, dinini, İslam'ı bulma söz konusudur. O yüzden anne babanın İslam'la tanışmamış bir çocuk karşısında hükmü ne oldu? Çocuğu bozdun, çocuğu bozdun. Çocuğu bozdun. Efendimiz Aleyhisselam cahiliye döneminden belki birçoğuna anlatamadı. Ama onların çocuklarına bile bu hakikatleri o kadar güzel ulaştırdı ki. Belki Ebu Cehil'e anlatamadı ama oğlu İkrime'ye çok güzel anlattı. Belki Velid bin Mughire'ye bu hakikati ulaştıramadı ama onun oğlu Halid bin Velid'e çok güzel ulaştırdı. Şu son meseleden sonra bize düşen ne biliyor musunuz? Çocuğun fıtratını bozmamamız bile vazife olarak bize yeter. İnşallah hem anne babalar çocukları için bu dersleri anlar hem de bizler içimizde büyümemiş o çocuk kısımları için bu dersleri anlar, sindiririz. O nesliyle Efendimiz gururlanacağını söylüyor değil mi? Mutlu olacağını söylüyor. Böyle bir nesil ne güzel olmaz mı? İslam ahlakı üzerine. Ama ahlakı üzerine, sadece kıyafeti üzerine değil, sadece şekli üzerine değil, içi dolu, iman dolu bir ahlak üzerine. Ya inşallah. Amin. Amin. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.